Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent bie Wäakj 21 von 50 de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, wie wellen nu wada een poa Bibelvarschen läsen, seenen waut Gott to sajen haft. Dise Wäakj es bloos een Bibelvarsch jejäft. De Bibel rät nich soo väl von Kussen. Varsch, de ieeschte waut doa es fa dise Wäakj es Leet 1, Varsch 2. Wan hee mie doch met sien Mul kussen wudd, diene Leew es mie scheena aus Wien, sajcht et hia. Soo aus de King James Bibel daut deit sajen, de Kjennichsbibel, dee sajcht daut een kjlien bät aundasch. Dee sajcht: Lot am mie kussen met de Kussen von sien Mul, wäajen diene Leew es bäta aus Wien. Hee haud mol äwa jedocht, woo ea befrieden Tiet, woo aul dit von physische, seksualische, am sea trakjen deed. Sea trakjen deed. Soo toom schauft sea met daut eena es daut en sikj wudd veläwen, ooda aul sent daut sea, sea met trakjen. Wäajen Gott haft daut jemoakt un sent jehieet em Ehestaunt. Daut es heilich un daut es seelich. Gott haft daut jemoakt, nich soo toom. Daut ekj väl mol een kjlien bät von räden deed. Gott haft seksualisch jemoakt. Nich soo toom, oba soo toom brukt daut un prooft daut, aula to vedreien un to schlajchte to brucken, woo daut sea oajch es, de Menschen wee aundoonen. Oba jie wundren veleicht, wuarom ekj dit uk wudd eene Oppgow moaken, eene Challenge moaken, un dit han dit Buak jeschräwen. Dit es mol een nat kjlienet Dinkj, een Kussen. Oba sea foaken, Ehestaunt, poa Lied, wan dee ieescht lang een Stoot befriet sent, wie woaren schlauff. Wie woaren werkjlich schlauff un ful met opp ieescht Leew bewiesen. Soo, doawäajen daut ekj dit hia moak. De Leew bewiesen. Een Kussen es eent von de Wäaj, woo de Leew deit Jefeela oppwakjen. Woo daut deit stoakje Jefeela brinjen. Un daut es uk soon Dinkj, waut em Ehestaunt jehieet. Jo, ekj weet, daut es sea Wuat fa em Ehestaunt. Oba wuarom es daut dan foaken soo nom Ehestaunt? Es foaken, besonda aus Frues, daut es een Wajch, woo Soton deit aunjriepen, daut Frues nich sikj sellen hanjäwen to äa eejnen Ehemaun. Daut dee doa jäajen fajchten. Eenjemol kjemt daut häa von, wan Frumensch aus Mejal, ooda aus jung Mejal, seksualisch oajch jebrukt woaren, misshaundelt woaren, ooda even uk friewellens han sikj hanjejäft to dän Partner, met wäm see sikj befriet han wullt. Daut deit Schoden, daut deit Schoden moaken aun eenem siene Seel, aun eenem sien Jeist, un daut deit foaken lota em Ehestaunt bodren. Tweschen poa Lied, wan et kjemt toom Toopkomen. Doa deit Soton daut brucken, daut Frumensch sikj nich saul hanjäwen to äa Omkje. Oba ea am befrieden to dän Jung, jo. Daut es sea vedreit, daut es oajch. Un dan woat doa foaken de Mejales woat jelieet, seksualisch es oajch, daut es schwienschet. Foaken woat von siene Mames jerät, von soo woat nich jerät. Dee kjrieen nuscht, äa woat nuscht jelieet. Un see doonen weeten weinich, ooda meist nuscht. Opp eene Wies, daut es best, ea nich too väl weeten deit. Besonda fein Maun haft daut, dee kaun om sikj lieren, von om sikj, von sikj, om sikj, von sikj, unjarenaunda. Daut es woo actually, woo Gott daut werkjlich jemoakt haft. Daut eena saul nich soo grulich väl weeten von aul daut, ver am befrieen han. Un weet jie, woo jie daut mea kjennen von weeten, es wan jie daut doonen. Dan lia jie doavon. Un daut es waut doa foaken passieet, ver am befrieen. Kussen, seksualisch, Toopkomen, Jeschlajchtsvekjia, aul sent daut, ver am befrieen. Daut es woo eena daut kaun lieren, mea von daut un lieren von daut. Daut es oba needich, daut eena Gott jehuarsom es un soont. Un wachten deit, bat eena ieescht befriet es. Dan es daut heilich. Dan es daut seelich. Gott haft daut jemoakt. Gott nant daut een mystery. Een Jeheemnis. Daut es waut hee jemoakt haft, daut deit bewiesen von Leew, siene Leew fa ons. Hee sajcht, daut es een Jeheemnis, daut kjenn wie met Menschen Vestentnis nich vestonen. Oba daut Jeheemnis es, daut es, soo aus hee de Kjoakj, de wadajebuarne Menschen leewen deit, es tweschen een poa Lied. Daut es nich met Menschen Vestentnis to vestonen, daut es rajcht. Oba Gott sajcht, daut daut Jeheemnis es een Vejlikjnis, woo hee ons leewen deit. Wundaboa, soo wundaboa. Gott haft aules beschräwen en de Schreft. Daut es trurich, daut wie aus dietsche Menschen sent jelieet worden, daut wie motten de Schreft nich too väl läsen. Daut es eent von de jratste Liejen, waut Soton es, jo, jleew ekj, jemols met oppjekomen. Ooda veleicht nich daut jratste, oba waut sea väl Menschen haft grulich väl Wee aunjedonen. Un wan wie nich en de Woarheit sent, en de Schreft de Woarheit, soo väl mea kaun Soton eenem Orrajchtet enbillen. Soo väl mea kaun Soton eenem Schwienschet enbillen. Un siene Jefeela nofoljen enne Städ de Woarheit. Enne Städ de Schreft, waut Gott sajcht, un wie nich doabie studieren. Oba eena mott uk aun denkjen, daut de Bibel jeit sea to vedreien. Daut, wua Soton Jesus deed vesieekjen, wua hee sajcht: "Schmiet die rauf hia von disen Tempel. Dan de Enjel, dee woaren die bewoaren, die woat nuscht woaren." Yes, de Schreft, dee sajcht daut. Oba de Meenungen von daut, dee gaunz vedreit. Meent nich, daut Jesus, dee wudd sikj von wua raufschmieten ooda wua hastich rauf mank Menschen komen. Jo, dee kjeem hastich mank Menschen, wua de Menschen uk nich äwaren, oba aus een kjlienet Bäbikje. Daut es von waut daut Profezeien wia. Daut hee wudd hastich komen mank Menschen aus een Baby. Un dan uk aus 12 Joa wia hee em Tempel. Daut wia Gott selfst derch Jesus Christus doa em Tempel. Un de Menschen, de Farisäa, dee wisten daut nich. Wan dee hauden Gott jejleeft en siene Schreft, soo aus Anna doa deed, daut wia eene oole Fru, dee wia emma em Tempel, dee deed bäden. Un wia doa noch eena, een oola Maun. Dee bäden un dee lieeden de Schreft. Dee studieeden de Schreft opp iernst un dee wisten, daut de Rada, dee wudd noch komen. Un Gott haud daut openboat, dän oolen Maun, daut hee wudd dän Rada met siene ieejne Uagen seenen, ea hee stoawen wudd. Doa es et to seenen, Mensch kaun soo jenant christlichet Läwen läwen, enne Religion äa Läwen lang, oba Gott nich kjanen. Doa sent doll soone Städen, wua eena von läsen kaun. Daut es trurich, sea trurich. Oba daut passieet soo en dise Welt. Een Läwen lang jebuaren sennen en Religion nenn, oba werkjlich nuscht von Gott kjanen. Nanen sikj Christen, oba läwen no de Welt no un de Fleescheslost, läwen nich soo aus een Christ. Religion un Christ es soo twee veschiedne Dinja. Religion es Räajlen nofoljen. Religion es emma daut selwje doonen. Religion es aule Sindach no de Kjoakj foaren, de Räajlen hoolen, waut de Jemeenten sajen, daut es Religion. Christen sennen es Gott nofoljen un Gott jehuarsom sennen un Heiljen Jeist. Oba daut fangt aun met een wadajebuaren woaren. Eenem sien Jeist mott wadajebuaren sennen. Wan eena nich es wadajebuaren, Johanes 3, Varsch 7: "Woarlich, woarlich, ekj saj die, du motst wadajebuaren sennen." Eena mott wadajebuaren sennen. Wan eena daut nich es, dan es eena nich een Christ. Gott haft daut sea kloa beschräwen, daut een Christ es Jemeenschoft haben met am, relationship, es et opp Enjlisch, met Gott. Krakjt aus wie een relationship, Jemeenschoft haben met eenem sien Maun, haft eena Jemeenschoft met Gott en eenem sien Jeist, wua eena deit met Gott räden, eena deit Gott bäden, aunbäden, wiels hee es Gott, hee es harlich, hee es daut woat auntobäden. Leet von Salomo 4, Varsch 10. Daut jeit mie soo scheen, wan du mie soo goot best, miene Brut un mien Schatz. Daut es scheena aus Wien en mien Mul. Dien Parfüm es de scheenste, waut daut jeft. Dit rät nich von jekoftet Parfüm. Dit rät von daut Jerecht, waut een Mensch jrod soo woat haben. Daut es von waut daut hia räden deit. Un dan Leet von Salomo 5, Varsch 16. Sien Mul es soo seet, ekj bang mie no aules aun am. Mejales von Jerusalem, soo scheen es mien Scheensta, soon Schauz es mien Schauzje. Näakjstens es 7, Varsch 9 bat 12. Uk een Leet von Salomo. Opp däm Palmboom woa ekj nu nopp stieen, un nämen de Pungels von Dautlen, to de Brost woa ekj mie freien, aus to Wiendruwenpungels, aun dien Odem mien Scheen gonen haben, aus bie seete un saunfte Aupel. O dien Mul woat soo sennen aus Wien, dee soo seet äwa äare Leppen un Tänen mie kjwalt, du mien Schauz. Ekj jehia mienen Leefsten, un hee haft Velangen to mie. Komm, du mien Scheensta, opp de Stap well wie gonen un mank wille Bloomen dän Owent vebrinjen. Soo, see jinjen toop, wua? Opp Stap em Goaden. See jinjen toop en dän Goaden, en dän Fruchtgoaden, un see hauden doa eene scheene Tiet toop. See un äare Leefsten. Hee un siene Leefste. Een poa Lied. Gott rät von aules en de Schreft. Psalm 36, Varsch 7. Diene Jerajchtichkjeit es soo aus Gott siene Boaj, un diene Jerechten soo aus daut groote deepe Mäa, un du, o Har, halpst Menschen un Vee. Näakjstens es dan Psalm 63, Varsch 3 bat 5. Dit rät hia von woo Gott siene Leew es fa ons, woo jerajcht daut es un woo wundascheen siene Leew es fa ons. Ekj sach die em Heilichtum un hab diene Krauft un Harlichkjeit jeseenen, wiels diene Leeftolichkjeit bäta es aus Läwen, woaren miene Leppen die veharlichen. Ekj woa die lowen, soo lang aus ekj läw, un en dienen Nomen woa ekj miene Henj opphäwen. De Enjelsche sajcht hia, woa ekj die priesen met miene Leppen. Ekj hab een frädvollet Priesen en mien Mul fa mien Harn, fa dän Harn Jesus, fa Gott. Jesaja 25, Varsch 6. Jie kjennen daut noch mol soo, wan jie de Schreft läsen. Hab daut aul väl mol äwa jeläst, oba dan opp eemol haud ekj dan daut opp un kjrieech eena daut Veständnis, waut daut werkjlich meent. Oh, un woo wundascheen daut oba nich es. Woo väl Leew Gott oba nich haft fa ons weltliche Menschen, fa ons Menschen, waut soo väl Fäla moaken. Wie feelen ons veleicht foaken soo, oh, ekj woa kjeenmol waut rajcht kjennen doonen. Ooda nu hab ekj aul waut rajcht jedonen. Wie motten ons nich bloos opp daut veloten, waut wie rajcht doonen un waut wie kjennen doonen em Christentum. Wie motten ons en Jesus freien. Resting in Jesus. Freien en Jesus. Hee haft de Seelichkjeit gaunz betolt, daut es aula foadich. Nu froacht hee ons bloos om nu jehuarsom to sennen, om nofoljen. Soo, Jesaja 25, Varsch 6. De Har, dee aules rejieet, woat hia opp disem Boajch fa aule Velkja opp de Welt eene scheene Moltiet utreeden. Daut woat eene groote Moltiet sennen, met fatet Fleesch un oola Wien, met Moakj un gooda, kloara Wien. Gott woat eene goode Moltiet utreeden. Un een Kjastdach, wan hee de Kjoakj woat no Hus roopen. Wan hee siene Kjinja ieescht aula no Hus roopt. Un dan kaun ekj een Deel väastalen, woo scheen un woo goot, wundagoot daut aula woat sennen. Woo scheen daut Äten woat sennen, waut eena doa woat drinkjen. Oba Werkjlichkjeit, wie kjennen daut nich mol ons väastalen, woo scheen daut woat sennen. Daut woat bäta sennen un scheena sennen, dan waut wie ons jemols kjennen väastalen. Daut woat väl bäta, wie aus Menschen, met en aules waut wie kjennen, waut wie ons kjennen väastalen, es kjeenmol soo wundascheen un soo wundagoot aus waut Gott daut moaken deit. Hee moakt daut hundatmol noch soo scheen aus waut daut werkjlich es. Un krakjt soo uk en jun Ehestaunt. Wan jie junt hanjäwen to Gott, en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit läwen fa am. Jun Ehestaunt kaun uk hundatmol scheena un bäta woaren un sennen aus waut et es. Oba nich bloos en waut jie kjennen doonen selfst, Frues. Yes, doa es Dinja waut wie kjennen doonen. Un daut woa wie doonen. Oba en aul Dinja es waut Gott woat doonen. Besonda wan daut kjemt, wan doa Dinja sent von dien Maun waut du nich jlikjen deist. Ooda waut hee deit, waut doa Sind es, wan hee noch nich een Christ es, ooda wan hee aul es een Christ, hee aul es wada jebuaren, oba hee es noch nie een Christ. Hab een Deel Jnod un Metleet met am. Sea väl Leew, sie doa fa am en aule Wäaj, wua am daut fält. Oba uk weeten un kjanen lieren, wanea daut Tiet es toom wachten aum Harn. Soo, näakjstens es dan Jesaja 54, Varsch 1 bat 2. Nu komt, wäm doa darscht, hia es Wota fa junt, jie, dee kjeen Jelt haben, komt, kjeept un ät. Komt un kjeept Wien un Malkj onen Jelt ooda betolen. Wuarom vebruck jie jun Jelt fa soont, waut nich Broot es, ooda jun Vedeenst fa daut, waut nich tofrädstalen kaun? Horcht no waut ekj saj, dan woa jie Goodet to äten kjrieen un junt to daut Scheenste em Läwen freien. Hast du een grooten Hunga un Darscht fa irjentwaut un du weetst nich waut? Es daut diene Seel, dien Jeist, waut een bät gaunz utjedrieecht es? Komm un drinkj, komm un ät von dit. Gott sajcht, sien Wuat es Broot fa ons Läwen. Sien Wuat es Wota fa ons Läwen. Nu komt, wäm doa darscht, hia es Wota fa junt. Jie, dee kjeen Jelt haben, komt, kjeept un ät. Jie, waut kjeen Jelt haben. Opp dise Welt sent de Menschen, waut doa oam sent, ooda waut see dan nich soo väl Jelt haben aus aundre. Dee woaren emma een bät aundasch aunjeseenen, daut sent nich soone goode Fäa. Ooda daut sent nich soone feine. Sea väl un daut jrod sent de Christen un dee läwen en Jerajchtichkjeit un dee schaufen nich bloos om mea Jelt un irdischen Rikjdom buen. Dee schaufen om een himlischen Rikjdom to buen, foaken. Oba foaken uk nich. Daut es nich daut oame Menschen sent nu Christen un rikje sent nich. No. Et jeft sea väl rikje Christen. Un ekj jleew, een von de gaunz rikjste Menschen, waut et jeft opp de Welt, dee es nich mol bekaunt. Dee Menschen sent nich bekaunt. Wiels daut sent Gott siene Kjinja. Un dee doonen doa nich met puchen un wieda gonen met woo väl Jelt see haben. Dee brucken äa Rikjdom fa daut Kjennichrikj wieda brinjen. Ekj jleew, waut daut to aul baste kjemt, Gott haft, daut es aus Gott sient. Oba waut wie aus Menschen bastet nanen un waut doa werkjlich bastet es, es foaken uk veschieden. Un daut, waut ekj noch well sajen, es, nich bleed sennen to dien Maun. Du hast die met däm befriet, du wälst dän äwa aule aundre. Ekj jleew nich, daut wie Fäla moaken, dee wie ons befriet haben. Äwen soo toom Proof een Fäla auntobillen, du hast die met een orrajchten Maun befriet, ekj jleew, soont passieet nich. Un aus ekj hab met däm befriet, dan es daut de rajchta. Un Gott kaun am halpen äwakomen en aule Dinja, wua et fält. Heilungen brinjen. Gott es Säajen met junt aula. Aule Baste, bat näakjstet Mol.